Salut zusammen und herzlich willkommen zurück zu GTA 5. Wir sind mit dem Trevor in Sandy Shore und wir machen jetzt, wie schon versprochen, die Vorbereitungsmission. Und da nehmen wir jetzt am besten schnell kurz das Auto, irgendetwas Schnelles oder ein Töff wäre auch sehr gut. Aber logischerweise ist da weder das Auto noch ein Töff, also ja, das Auto habe ich schon gesehen, aber das ist nicht so schnell. Aber da der Sand King, wenn es einer ist. Das sieht zwar nicht aus wie ein Sand King. Was ist das für einer? Jetzt steht es, aber ich kann es nicht richtig lesen. Ein Sädler oder Sädeln. Irgend so einer, egal. Also wir gehen jetzt schnell dort rauf und besorgen uns das irgendetwas, ich weiß nicht, was das ist. Wir besorgen uns einfach, ob wir auch die Vorbereitungsmission machen, schnell. Wir fahren am besten schnell kurz auf die Straße da rauf. Und dann sollte er uns eigentlich gerade zufahren dann. Da könnten wir noch ein Rennen machen. Da können wir dann auch mal gerne eines machen, ein bisschen Rennen fahren. So, wow, was zieht der einfach so über? Da wieder schön in die Maste rein. Also, und jetzt gerade da vorne sollte es eigentlich sein. Der fährt jetzt auch gerade auf die gleiche Straße, wo wir sind. Das ist perfekt. Und wir mal schauen, was das ist. Ich glaube, das ist irgendwie so ein Transporter wahrscheinlich wieder. Aber ich bin mir selber nicht sicher, was wir da genau für ein Fahrzeug gehen holen. Ja, logisch kommen da wieder Fremde und Freaks oder so gewisse Aktivitäten, die man machen könnte, aber das kann ich leider gerade nicht. Hä? Wo war das Teil? Okay, fährt jetzt einmal dort runter. Ist gerade da vorne. Dann fahren wir doch kurz querfährt ein. Ich hoffe, es war eine gute Idee gewesen. Naja, das hat eigentlich geklappt. Jetzt sind wir doch ein bisschen schneller da vorne. Hier vorne ist es. Was ist das? Ah, ein Militärkonvoi. Oh fuck, ey. Ah, die sind wieder so ultra panzert, Mann. Ja, erst letztens habe ich online eine Mission gemacht, auch gegen so Typen. Die sind brutal panzert gewesen oder haben eine riesige Rüstung gehabt. Aber das hätte eigentlich schon geklappt. Ich habe geschaut, was noch aktivieren da. Dass wir nicht so viel Schaden bekommen, aber wir Schaden austeilen. So. Wo da hinten ist noch einer? Ah, super. Ein Schuss und nachher nachladen müssen, so. Und so. Perfekt. Schmier haben wir keinen bekommen. Ist auch gut. Ah, darum ist der wieder verschwunden. Der ist natürlich dann wahrscheinlich in die Militärbasis gefahren. Zum Glück haben wir den gerade hier abgefangen. Das ist nicht weit weg vom Meth-Labor von Trevor. Also, und dann fahren wir dort her. Und dann haben wir das schon geschafft. Das war eine ganz kurze Sache gewesen. Ich habe kurz auf die Uhr geschaut, wie viel das wir schon aufgenommen haben. Das sind jetzt knapp 4 Minuten gewesen. Also, das war wirklich eine kurze Sache gewesen. Und dann schauen wir mal, was dann frisch kommt. Ob wir dann schon den Überfall können machen können. Weiss es nicht. Ja, da haben wir wieder Einladung bekommen. So, dann müssen wir da abstellen. Steigen aus dem LKW, machen wir doch. Perfekt. Und, haben wir Gold geholt? Nope. Klebt und knallt. Wäre sicher mit einer Haftbombe gewesen. Wieder mal kein Gold geholt. Also, dann haben wir das gemacht. Können wir echt jetzt schon den Raubüberfall machen oder noch nicht? Ah, eben, wir läuten am Lester an, sehr gut. Lester the Molester, bro. We got ourselves some military hardware. It's parked out back of my office. All right, we might be ready to move on this thing. Meet me up in the lab. Ah, also gut, eben. Da können wir den Raubüberfall durchziehen und das machen wir auch gerade jetzt in dieser Folge. Wir haben jetzt noch genug Zeit. Dann machen wir das. It's not inappropriate. It's another one of your fucking disasters. That's what it is. First you take a hostage against my advice, and then you start some kind of crazy high school romance with her? Are you nuts? She's a 60-year-old housewife! Wow, she's 57! And she thinks that I'm mature. Yeah, well, let me tell you something. 30 years of marriage to the world's angriest mob boss Ah. would make anyone insane. You're not making my situation any easier. Oh, there's a surprise! I knew it would become about you. I miss my family. Oh, you're full of shit! All you ever did was ignore them, and now that they're gone, you miss them! Fucking incredible. I'll tell you what's incredible. Fucking incredible. You mother. Hey! What? Enough! You got me out here. You roped me into your crazy world of bullshit. If it was lies, new age shit, and arguments about how good life used to be, I could have stayed my ass in Los Santos. Hello, Franklin. What's up? All right. Here's the shot. We're going to Paleto Bay. We're gonna do this thing. Any questions? Comments? Yeah. I miss Brad. That crazy motherfucker was with us now. He would have loved this. Instead, he's got to enjoy himself molesting white collar criminals in a federal penitentiary. Thanks for sharing. Anybody else? What about me? You'll be waiting for them by the river, handling the getaway. All right. Now, these three go in, they grab the take. They rendezvous with you, and you get out of there. Does that work for everyone? Great. Let's go. Come on. We got a score to take. Der Michael sieht so komisch aus mit dieser Frisur und dem Bart. So, also wir fahren jetzt zu dem Pier. Und dann startet der Überfall. Und ich würde sagen, wir tun die Fahrt auch dorthin überspringen schnell. The ultimate judge of sanity. Oh, den habe ich nicht gesehen. Ich bin aber gerade unter den Text am Lesen gewesen und habe mir gar nicht auf die Straße geachtet. So, also wir sind da. All right, you know where you gotta be? I got it down. I'll bring a dye pack just for you. Und wir müssen noch ein bisschen weiter vorfahren. Und dann startet da der Überfall. For this? I could use a restroom break. And risk getting ID'd. You're an idiot. I gotta go. It's number two. Moron. Y'all ready? Let's go! We doing this? We want a few minutes of your time. Get down! Today's going one of two ways, friends. Everyone on the floor, now! You and you, out from behind the counter. That's it, hands in the air. M, keep an eye on our trusted employee. Okay, you got the crowd. Cops should be here soon, so keep an eye out. Door's ready to pop. Come kick it in, Down, Em. Down. Okay. Ever meet this alarm guy? Fucking shoot him. Not if I get to him first. Yeah. Stay back! We got hostages! Tell the sheriff the 211 is confirmed. We're gonna need everything we got down here. Also wir müssen zum Tresorraum hintergehen. We never could have beaten that response. There's other ways of beating it. Move in. Follow procedure. I don't care if they surrender. I'm killing me some bad guys. Now let the hostages go, and we'll talk like gentlemen. Time to face the music. Sweet mother shit. So, also dann gehen wir da mal ab mit der Minigun. Und wir sind ja schwer gepanzert, also uns kann da eigentlich fast nicht passieren eigentlich. Wow! Police chopper! T, down the bird! Wo ist denn ein Helikopter? Von wo ist jetzt der plötzlich gekommen? Wow. We aren't getting out on the water. We're not going through this, not with 50 pounds of gear. Blast it. Er hat jetzt die Frau abgeschossen. Ah, und der nächste Helikopter noch. Wo da hinten sind auch noch welche. Real and emotional. I should have smoked that bowl before we came. Maybe I should Ah, wir müssen dort hindern. Schneller, schneller, schneller. Da komme ich nicht rundherum. Schneller, so komm. Ja, wir haben schon recht viel Geld verloren, ich weiß. Hey, Frank, we need another escape route. Can you find a vehicle? Something might stand up to gunfire. There's some construction around the way. So, da kommen wir jetzt. Oh, jetzt kommen da die FIB. Nein, nicht die SWAT-Einheiten da. Hä? So. Aber eigentlich eine einfache Geschichte. Wir müssen einfach ein bisschen die kaputt schiessen. Oh, da hinten schiesst irgendwie immer noch einer. Oh, sorry. So, ist das unser Cargo Bob? Ich weiß nicht, ob das unser Cargo Bob ist. Ah. Heavy! You wanna play dead? We won't be playing! Hey, hey, through here. Run along! Ah! Fine! Conspiracy, the cops and the army. Jetzt kommt das Militär noch. Paid off the military. Yeah. This is fucking nuts. You wanna fight someone, fight the Anunnaki. More vehicles. Die hauen wir recht schnell runter, warum? Das ist keine grosse Sache. Go back to base. I know you're being paid to be here. Give us some room. So. Weg mit euch. T, man, they're planning the tank. We gotta move it, like right now. If we all go, they'll get behind us. How about I push Okay, sind wir zum Franklin. Then we get out separate. Now you fools really been making a fucking mess out here. Jetzt müssen wir mit dem Franklin da mit dem Stapler rumfahren. I ain't dead yet. I'm on my way. Oh, wieso schiessen die auf mich? So I guess we shooting our way out of here. Zelda. Darf ich da mal durch? Danke. The bank robbers in the other direction. Oh, ja, einen in der Mulde drin. Ja, einen drin. Ist ja geil. Who else would be fucking this up? Ja, aber sorry, ich schaffe das nie mit dem Teil. Ich bin zu langsam. You hear that gunfire? That's how I'm doing. Listen to the shooting. Pinpoint ain't tough. Boah, da kommt der Panzer. Out of the way. Oh, oh. Hey man, these guys are every fucking where. Oh, er hat nicht geschossen. Oh, aber er kommt. Der schießt jetzt auf mich und dann bin ich auch weg. Hey, I'm here. How many dudes they got in this private army? That's all right. Just get Go, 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 go! Oh mein Gott, ja, aber mit dem, sorry, mit dem Panzer hinten nachher, ey, der schaffen wir, der kommt nochmal alleine. Go left! There's another tank coming from the right! Das sind wow, das sind ur schlechte Schützen einfach. Well, you know me and Trevor. Da vorne ist schon mal einer. Rico, I'm a Let's go inside, regroup. You shot old man, huh? I'm grouped just fine. Man, y'all look hot in the motherfucker in them suits. Jetzt sind wir da durch die Chicken-Fabrik durch da. What the fuck? They're all over us. Ist das oben drauf gestanden? Looks like this is the way out. This way, through the warehouse. Use me as cover, Frank. You don't want to get out front. Stay behind me, kid. I got the armor. Don't worry about me, just keep moving. I'm starting to feel some stress, dog. So, sehr gut, einfach durch da. I'm cool, just keep going. We ducked into a chicken factory to get away from the tanks. Chicken factory? Oh, I see it. I'll try and head off anyone who looks like they're going in. You holding on, Ep? I'm fine, let's keep moving. There's even more of these bastards. Come on, you assholes! Hey, man, these guys are every fucking where. Das Huhn zeigt uns so richtig den Ausgang dort, hä? Look out! Grenade! You're in the way! Train, it's our only shot. How you doing back there, Frank? I'll be cool when we out of here. There's a ground team on the way to the factory. I might be able to get the drop on them. All right, you do what you can do, Chef. I'm glad you got So. hired for the job. Perfekt, wir sind durch. Get in here. Chef's holding them off. Might give us the window we need to jump a train. The platform. Oh, shit, jetzt bin ich runtergefallen. Jetzt muss ich da wieder rauflaufen schnell. We ain't got long. Jetzt müssen wir da aber noch schnell kurz die alle umnieten da. Jetzt müssen wir da schnell kurz die Stellung halten und die Slip out of town and call Lester for abballern da. I got news. You're wasted in Trevor Phillips Inc., my friend. Chef caught us a break, people. Let's get our train. Last call. Could be our only way out of here. Here we go. Right here. Get on. Ah. Ah. Fucking it. Let's go. Yo. Easy, easy. I'm a friendly. Agent Sanchez. Our very own corrupt G-man in training. You gotta be careful, buddy, all right? Because they are looking around these trains for illegals. And if you're mistaken, you'll be shot, amigo. Very amusing. Yeah, if you expecting them two to bring you up, you're gonna be disappointed, homie. Right back at you. Got the money? Everything we got. Okay. Here's your cut. Considering present scrutiny on public worker remuneration, this is a big win. Oh, yeah, that's a huge fucking win. Woo! Monsters. I'm out. Agent Haynes will get in touch with you once Operation Save the World's a go. Get your crew together, okay? Fucking punk. All right. We should probably split up. They're gonna be looking for a three. Oh, the blood we spill for the security of this country. Come on, Franklin. Man, I'll holler at you, homie. All right. Seatbelt. Serious. So, also dann haben wir den Raubüberfall abgeschlossen. Wir haben nicht wahnsinnig viel Geld bekommen, aber wir haben es immerhin geschafft. Und wir schauen, Silber haben wir wieder geholt, Treffergenauigkeit noch 33% und Missionszeit haben wir ein bisschen zu lang gebraucht, okay. Aber ja, wie immer haben wir nur Silber geholt. Gold ist halt einfach irgendwie sehr, sehr schwierig für mich. Aber ja, das wär's gewesen von dieser Folge. GTA 5, wenn es euch gefällt, würde ich mich natürlich immer über eine Bewertung freuen, sowie auch über ein Abo und wenn ihr natürlich das Video würdet teilen. Und tschüss, sehen wir uns dann einfach in der anderen Folge wieder. Bis dann, sagen wir, macht's gut, schönes Tag noch und ciao.